No raga è un arrivo ultimo Oh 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 Aia altro insulto Tizio ha fatto un sacco di merda Pa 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 I'm loving Scema di merda Well ragazzi come ragazzi bentornati In questo mio nuovo video ragazzi Oggi finalmente a fare cose cose In compagnia di tizio inventi merda E di tierless bagdad raptor Ragazzi oggi disegneremo Cazzi enormi Proprio grandi così Su mineplex Faremo delle build battle In compagnia di sti sacchi di merda A parte tierless che è un bravissimo ragazzo Quindi ragazzi passate nel canale di questi due soggetti E ci duriamo subito Quanti tutti quanti Non hanno in particolare Chiede 300 like Perché se no Ah eh sì Se volete mettere un like Mettetelo giusto per carità Se venti sei vero No sei quello falso Sei proprio un cileno Sono fake Sono fake È proprio un fake di merda Oh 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 Raga sta iniziando Oh oh Tanto lo sappiamo Qui dentro Quello che sa costruire meglio Sono io Ma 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 e affiancola In tutti i video che ho fatto Non ne vince neanche una Scemo di merda Però sto sempre iamanda Scemo di merda Stai figo Scemo di merda Stai figa Lui ma sei sempre Dietro di me Ah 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 Proprio Ah pa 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 Piccate in dark culo No Questo è semplice È semplice il cazzo Vediamo O mamma è semplice Oh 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 Destroyed Get like Mi Non sai cosa farlo Sì Io raga c'ho un mouse pacchissimo Quindi madonna Non riesco a selezionare raga Voi fate un semplice pupazzo di neve o lo fate un po' più costruita? Un pupazzo di neve No, cosa vuoi dire? E sai, fai una cosa figa, fai una cosa figherima in 3D oppure una roba tipo tizio ventimerda? No, no, non faccio pixel art Perché ti era il fan delle pixel art Non è vero? E invece sì, fai delle pixel art, che carino! No, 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 no No, raga, io voglio fare lo snomen più faigo del mondo, proprio new era Ma se la parola figo è oscura anche il tuo dizionario, stai zitta Ma se la parola figo e tizio venti in questa frase non possono stare, che cazzo Io invece, io faccio più bisogno di te, in silenzio Io faccio più bisogno di te GET RECKED DESTROIED BITCH Io faccio più di tutti e due Lezzo Till non voglio più farne dal 沒有 ilians abuso pedofilia pauso razzismo traverso un cileno chi loוה se sei il più vecchio dati di me oh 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 o aia altro altro insulto Cile Italia Cile Italia due zero palla al centro Ma che è tedesco non conta ソomo una multinazionale Io ti banno dal mio canale Faccio l'annuncio pubblicitario e dico Se vedete questo uomo uccidete 3 minuti per fare quello che in mente Non ce la fa E vabbè Non ho messo il telefono in silenzioso Pensavo fosse Tizio E' famoso ragazzi Però essendo un buon tier non si può dire Solo perchè sono più scuro di te e non devi insultarmi sempre Che sei più scuro? Che sei di un'altra nazione? A me le persone così fanno schifo Con più capitolio Viva il razzismo Ma no Non sono l'azzista ma Ma mi fai schifo Io non ce la faccio un primo cazzo Io sono lento come la fame per costruire Quindi è un po' un disagio Non ce la faccio male Pa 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 I'm loving E' troppo simmetrico E' troppo simmetrico E' un pupazzo di neve Si però Pupazzo di neve I bastoncini sono troppo simmetrici No zio pedro Ho sbagliato tutto Raga disagio No raga sono nel panico più totale Cos'è combinato il povero Marco? Troppo poco No no raga No no raga non va bene Si ce la puoi fare Ce la puoi fare Cresi in te Ma c'è casini Qualcuno mi venga da me Mamma mia No Non posso Tra un po' finisco Come tra un po' finisci? Io ho fatto un Due strati Due strati? Due strati? Perché no stia troppo avanti Un minuto Che cosa? No raga No raga Sei in serio? Oh mio dio No io non esplodo Proprio non presento La testa del mio pupazzi di neve No raga non ce la faccio Non ce la faccio raga no Fa cagare il mio No 41 secondi Che cosa? No raga disagissimo Il mio è troppo disagio No 30 secondi non ce la faccio raga Non ce la faccio Almeno ho il naso Oh poi c'ho il mouse No c'ho anche il mouse pacco Ce la puoi fare Il mouse no E il mouse no Non deve No non ce la faccio raga Rifacciamo No No raga non ce l'ho fatta Perché mi sono impoppinato Non si può usare la neve come sfondo? Stiamo scherzando? Vabbè Fanculo Metto il quarto Il mio cosa fa impressione Troppo impressione Fa quasi schifo Vabbè fanculo Così Ve lo tenete così Fa abbastanza cagare Sia ben chiaro Grandi raga Grandi raga Io non ce l'ho fatta Oh mio dio No raga Non rifacciamo tanto Sì vabbè Vabbè No raga è un arrivo ultimo Vai così Che non arrivo ultimo Vai così Perché sputa verde Sta vomitando Basta I miei occhi stanno sanguinando Ha preso freddo I miei sanguinando stanno gli occhi Già che si chiama cazzo Ma come cazzo fa Non si risposta a questa cosa? Perché? No raga non ce l'ho fatta E' brutto E' brutto E' brutto E' brutto Quello calmo L'idea c'era L'idea c'era Questo qua è quello di Tiar E vincerà Esatto questo è il mio Quindi metto anche un bel E io metto il mio Magari sarebili Perché solo merita Perché non è possibile che Tiar la svinca Mucca! Questa qui è una papera Cioè Questa è una papera Questa qui è di Tiz No no non è mia No no è troppo bello Perché è troppo dettagliato Esatto Tiz ha fatto un sacco di merda L'ha messo Torminator 1 1 1 1 1 1 Cosa è questo? Che problemi ha? Ma cos'ha? E' un uffo Oddio E' un uffo Che cazzo è questo uffo? Mi sto votando solo Maya e Starbleeding Cioè possono anche per sentarmi una figa davanti Voto Maya e Starbleeding Ehhhhh Ok stavolta Che carina Questo è quello di Marco No non è mio questo Non è mio E' di Tizio questo No non è mio Tizio Marco E' tuo Marco Betta Rosso Marco scusami Cosa? Ho premuto sul libro e l'ho riportato Noo Non volevo Oh Betta Rosso No raga è vero impoppinato Non vale Questo qui Questo qui Sì io voterò Maya e Starbleeding per sempre Perché tanto prima o poi capita quello di Tizio Quindi Questa che Lo senti qua Questa ha la faccia sformata Ah ma mi ha riportato Bravo Tia Non volevo chiedo scusa Va bene va bene Se mi bannano è colpa tua Stavo tenendo premuto il tasto sinistro E stavo rotolando con la rotella del mouse Questo qua ha un baffo Questo qui l'ho fatto molto schifo Senti qua rumore Tizio Ah non è il tuo Quanto cazzo capita il tuo Eccolo qua E' per forza questo Questa è una papera porca troia Qua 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 Tizio dai intanto prima o poi ti scopro Non è che scopro Scopro Mi scopri Non è il tuo ma quale cazzo è il tuo Il mio lo riconosci subito E' questo E' questo schifo Guarda le mie No raga raga è un pokemon Tu Che cazzo è Hai presente quel robottino quello che andava quando era Si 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 che figata Emilio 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 OLEEEE Si tizio Si tizio Tia porta avanti l'onore di questa squadra Attenzione OLEEEE Grande Tia No tizio mi ha superato raga Notare la classifica sono sopra marco Succhiamelo Succhiamelo Mamma mia Tirre svince la prima volta Vizione Mamma mia Let's call it in crossfire Non così in alto E' posseduto E' po' seduto E' po' seduto E' po' seduto Bene ragazzi per questo episodio è tutto Mi raccomando Io vi chiedo di arrivare a 300 mi piaci Passate al canale di questi due soggetti Mi raccomando Da Tirre è schievola Da tizio che è una merda è tutto Da Mark è tutto salutate Bella